السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, on va continuer la résolution des exercices de la série numéro 1 du module Structure Machine 2. Donc, c'est arrêté à l'exercice numéro 3. Donc, l'exercice numéro 3. Donc, on dispose de trois circuits. Voilà, donc on dispose de trois circuits logiques. Code opération, le premier circuit code d'opération, le deuxième réalisateur logique et additionneur complet. D'accord? Donc le premier code d'opération, le deuxième réalisateur logique et le troisième additionneur complet. Donc, voici les schémas, d'accord, des trois circuits. Donc le premier code d'opération, le deuxième réalisateur logique, le troisième additionneur complet. Donc voici les questions. La première, on demande de donner le schéma logique de chaque circuit. Qu'est-ce que ça veut dire le schéma logique? معناتها le schéma à l'intérieur. معناتها les portes logiques à l'intérieur, qu'est-ce qui se trouve ici, ici et ici? D'accord? Donc on va commencer par le premier. Voilà. Donc voici. Donc je vais dresser le premier comme ça. J'ai deux entrées X et Y. J'ai quatre sorties. Le premier et, le deuxième ou, le troisième non, le quatrième ADD. Voilà. Donc je vais revenir à ce que nous a donné. Regardez bien. Regardez bien le circuit. Il a deux entrées. Il y a quatre sorties où chaque sortie a une valeur binaire bien précise. Regardez bien. Donc 0, 0, ça veut dire x est égal à 0, y est égal à 0. 0, 1, ça veut dire x est égal à 0, y est égal à 1. 1, 0, ça veut dire x est égal à 1 et y est égal à 0. Et 1, 1, ça veut dire x et y est égal à 1. D'accord? Maintenant, la question qui se pose ici. Pourquoi on réalise ce circuit? Le code d'opération, lorsqu'on fournit dans x et dans y deux valeurs binaires bien précises, par exemple 0, 1, ça veut dire la sortie qui va être égale à 1 ici, معناتها l'opération qui va être réalisée correspond au code binaire المناسب تاعها. هذا هو le principe هنايا. C'est pour ça كون تروماركو مليح هنا اش غادي تلقوا؟ غادي تروماركو بلي هاد le circuit, c'est un encodeur. هاد le circuit, c'est un encodeur, d'accord? Voilà, regardez bien, parce que عندكم une entrée binaire ويعطيكم une sortie, d'accord, على حساب la correspondance binaire تاع l'entrée. Voilà. Maintenant, كي نقول لك هنا 0 0, d'accord, معناتها x complément y complément, d'accord? 0 0 parce que على 0 نديرو complément, ال un ما نديرش complément. Donc كون نبغي نخرج هنا ال et, donc مش معناتها لازم ال x et y يكونوا 0 0، معناتها كاين un et بيناتهم. Bon, ال et ماشي نحكي على هذا، لا نحكي على le port logique اللي غادي نستعمله، parce que كي قال لك انا 0 0 معناتها لازم ال x تكون 0 et y تكون 0، معناتها في زوج اللي غيكون 0. اش معناتها هذه؟ معناتها هنا كاين un port et. ها هو le port et تاعي, d'accord? Donc من يكون x 0 y 0 معناتها يكونوا complément complément. Ça veut dire la ligne تاعي تجي كيما هاك. Donc هنايا كاين complément, voilà. Donc x complément, y complément يعطينا le premier port تاع et, pardon, la première sortie تاع et. Maintenant le ou. شوفوا مليح هنا le ou، عندي 0 1 معناتها x 0 y 1، معناتها x complément, d'accord? Le ou تاني, c'est un porte et. وهذا déjà شفناه في ال cours باللي في ال encodeur les portes تاع les sorties نستعملوا les portes et, d'accord. دروك في ال X نخرج منها ال complément. Bon, نجمو تخرجوا منها ولا تعاودوا تخدموه, ماشي problème. معليش انا غادي نخدمها بهذا الشكل. Y. Le non, la même chose, c'est un porte et, d'accord, وين فيه X وفيه, pardon, le Y complément, voilà. علاه؟ Parce que عطاني 1 في ال X, 0 في ال Y, d'accord. Et le porte et, l'ADD, la sortie ADD, pardon, فيها X, Y. Donc هذا c'était le schéma logique, d'accord, du premier circuit هذا تاع le code d'opération. Donc انت كي تفورني هنايا un code binaire, مثلا هنا تعطيه 0, هنا تعطيه 1, تدخل هذيك ال zéro هنا وال un هنا, d'accord. كي دايره تخرج فيها هنا 1, d'accord, هي la deuxième تاع ال ou 0 1. علاه؟ Parce que تدخل هنايا 0 تولي هنا 1 وتدخل هنا 1, donc 1 et 1 تعطيك 1. Les autres, c'est normal que غادي تخرج كاع فيهم des zéros, d'accord, parce que في ال encodeur une seule sortie تكون فيها ال 1, les autres يكونوا كاع des zéros. Voilà, donc كانت هذه بالنسبه la première, pardon, le premier circuit. نروحو maintenant le deuxième circuit. Bien sûr, حنا قبل ما نكملو حنا toujours كي يعطونا des circuits نسيو نربطوهم مع les circuits اللي قريناهم. Est-ce que c'est un encodeur? Est-ce que c'est un décodeur? Est-ce que c'est un additionneur? ولا est-ce que c'est un multiplexeur ولا démultiplexeur, etc. معناتها les circuits اللي شفناهم من قبل وحنا نعرفوا باللي la relation بين l'entrée وال sortie تعطيني ال circuit. كيما مثلا هنايا شوفوا مليح كانت عندي هنايا 2 4 وراكم تروماركو بلي 4 هي 2 à la puissance 2, d'accord, 2 à la puissance 2 تاع les entrées تعطيني 4, donc c'est un encodeur, d'accord. كون كانت عندي العكس c'est un décodeur. كون كان عندي هنايا 2 في 4 وهنا عندي une entrée معناتها نخمم في un multiplexeur ولا démultiplexeur, et cetera. معناتها على حساب ما يعطوني les entrées et les sorties تاع un circuit انا نسيي نخمم est-ce que نجم نعبر عليه على حساب les circuits اللي قريناهم كيما حنا نجمنا هنا نجبدو. نشوفوا le deuxième, peut-être عندك كاش حاجه عفسه نجم نربطها. Donc شوفوا هنا عندكم 2 entrées plus 3 entrées معناتها 5 entrées وعندكم une seule sortie. راكم تروماركو bien بلي هادو le circuit, on n'a jamais vu un circuit اللي فيه un nombre quelconque des entrées avec un autre nombre, avec une seule sortie, avec une seule sortie. راكم تشوفون عندكم une seule sortie, d'accord. غادي تقول لي peut-être يكون هذا un transcodeur. بصح un transcodeur قلنا M et N وين ال M وال N يختلفوا على ال un, d'accord. Donc ما نجمش نعبر على هذا comme un transcodeur. Donc هنايا on peut rien faire sauf غادي نسيو نجبدو la relation تاع la sortie à l'aide des opérations ولا des informations fournies, d'accord. Voilà. Donc انا هنا نعاود نرسم un autre. معليش نكبرها هكا باش يبان مليح معليش. Voilà, donc عندي deux entrées, عندي ال A وعندي ال B. عندي هنايا 3 entrées supplémentaires اللي هما le et, le ou, le non, d'accord. وعندي هنايا une seule sortie S. Bon, حنا باش نجاوبو على هاد la question لازم نفهمو هاد le circuit, qu'est-ce qu'il réalise, شا يدير. شوفوا مليح قال لك le réalisateur logique. شنو معناتها réalisateur logique؟ معناتها il réalise les opérations logiques, les opérations logiques اللي هما le et, le ou et le non. Bon, معليش حنا غادي نجيو نعطو un exemple. نعطيك هنا ال un ونعطيك هنا ال un ونقول لك دير لي ال et. شا يصرى هنايا؟ يصرى A. et B. معناتها en quelque sorte ال S est égal, bon, معليش نكتبها هنايا, ال S est égal, bon, non, ال S est égal à B, d'accord? قادرة تكون هذا الشكل, بصح هذه وين تتكون, وين تخرج لي في ال S A fois B, A multiplié par B, multiplication logique bien sûr par B. إلا كانت ال I est égal à 1, معناتها تنجمو تزيدو كيما هاك, كيما هكا, fois ET. علاه? Pourquoi? Parce que S, la sortie, est égal A fois B. بصح كون ما كانش هادو, بصح مادام كاين هادو لازم نبريسيزي, لازم ال S تساوي A et B إذا كانت ال I est égal à 1. وشكون يضمن لي ال I est égal à 1, الاخرين sont égaux à 0? C'est le premier circuit, parce que واش قلنا على le circuit الاول? Une seule sortie est égale à 1, les autres راهم فيهم 0. C'est pour ça ال S تاعي في la sortie تاع le deuxième circuit تساوي A et B fois l'entrée هذه plus. علاه plus? Parce que ال S تساوي اما la sortie تاع ال et, اما la sortie تاع ال ou, اما la sortie تاع la négation تاع le non. C'est pour ça غادي ندير un plus بين كل وحده وحده. Donc ال S est égal A fois B fois ET plus A plus B fois OU. علاه fois OU? Parce que غادي ندير l'opération تاع ال OU, d'accord? D'accord? Plus, bien sûr, le non ما يحتاجش deux variables. Donc هنا عندنا le choix, ندي une seule variable. Par défaut, معليش حنا ندو ال A, ندو le premier, hein, la première entrée ولا la deuxième, معليش ما يهمش. المهم plus A fois non. Bien sûr, لازم نتوما ما تشوفوش بلي ال et, ال ou و le non comme des opérations. لا, ما همش des opérations, parce que هاد راكم تشوفوا, ce sont des sorties, des sorties يعاودوا يولوا des entrées هنا. معناتها ce sont des variables, d'accord? Des variables ينجموا يدوا ال 1 ولا 0. Donc ال ET, c'est un nom d'une variable, d'accord? اللي تنجم تدي 0 وتنجم تدي ال 1. C'est pour ça انا نستعملهم هنايا comme des variables. Très bien. Maintenant, مادام انا حطيت هاد les trucs قدامي, نجم هنا نحط directement les portes logiques correspondantes. Donc, par exemple, S. Donc, le S هي c'est un porte OU, parce que عليها plus, d'accord? بين 3, بين 3, d'accord? بين 3, d'accord? Premier, deuxième, troisième, d'accord? Voilà. Donc la première, c'est un porte et, d'accord? Voilà. Donc le premier, ah voilà, et B, ah voilà, et B, et avec le ET, ah voilà. D'accord? On peut faire ça. Le deuxième, c'est un porte OU. Donc نجم نخرج منها une ligne. Voilà, معليش نعاود نرسم هنا ثاني. C'est un porte et. D'accord? Voilà. D'accord? Donc le porte OU, بين A و B, parce que c'est le plus, مع le OU. D'accord? من بعد. D'accord. Et le dernier, d'accord, le dernier, bon, احنا قلت لكم بلي عندكم le choix بين ال A وال B. Remarquez مع simplifier le dessin, d'accord. Donc هنايا c'est pour ça je vais choisir l'entrée B, d'accord. Bien sûr, avec l'entrée non, d'accord. Donc هذه non ماشي négation, انتبهوا مليح، هذه non تاع l'opération négation، هذه le complément, d'accord. Donc هنايا كنتو قاعدين تخرجوا من A ولا تخرجوا من B. Donc انا غادي نخرج من B, d'accord. غادي نخرج une valeur من B, pardon, une ligne من B. Donc هنايا je vais lier l'entrée من B وحده نخرجها من non, d'accord. Bien sûr, كي غادي يجي عندكم هنايا، كي يجي هنايا les valeurs A et B, les valeurs A et B، هذه non, d'accord, négation، معناتها تعكس القيمه تاع ال B، معناتها تعكس القيمه تاع ال B، معناتها كي تكون هنايا est égal 1, d'accord, كي هذه تكون تساوي 1, d'accord. C'est pour ça لازم لي هنايا le porte هذا، le petit porte هذا تاع ال négation, parce que علاه نتوما خصكم القيمه تاع النفي، معناتها الا كانت 1 تولي لكم 0، الا كانت 0 تولي لكم 1, d'accord. وهذه non تكون فيها 1 من حنا نكونوا خيرنا, d'accord, le code d'opération non, parce que انت عندك le code d'opération عندكم ربعه، عندكم يا ال non يا ال ou يا ال et يا ال plus، معناتها l'addition, d'accord. عندكم ثلاثه تاع وحده فيهم غادي تدي 1، وحده فيهم برك، الاخرى تدي 0. معناتها كي وحده فيهم تدي كي الاخرين يدوا 0, automatiquement يكون فيهم des zéros، كاين غير وحده اللي تدي القيمه الحقيقيه. Voilà. Maintenant نروح le dernier circuit, l'additionneur complet. L'additionneur complet. Donc هنايا l'additionneur complet فيه 3 entrées, d'accord, فيه 3 A B C, A B وال R، معناتها ال R retenu avant opération، وفيه deux sorties اللي هما ال S وال C، معناتها ال S résultat de l'addition وال C هو le retenu après opération, après opération. Bien sûr, هذا l'additionneur complet غادي ندوه كيما قريناه في ال cours, d'accord. عندكم هنا غير l'entrée الزياده هذه تاع ADD، donc نفهمكم عليها هذه l'utilité تاعها, c'est quoi. Donc حنا كنا نقلعوا ADD هنا، كنا نقلعوه، شوفوا شنو يولي لكم. يولي لكم un additionneur complet كيما اللي قريتوه في ال cours، معناتها ما كاش اختلاف على ال cours, d'accord. Maintenant غادي نزيدوا له، كي نزيدوا له هذيك ال ADD, d'accord, يولي لكم toujours يخدم le même travail ولكن تتحكم فيه. Donc هذيك ADD تتحكم، معناتها الا كانت ADD فيها قيمه تاع 1، معناتها l'additionneur تاعكم effectuer l'addition, parce que علاه نتوما le code d'opération يدي يا 1, pardon, يدي يا ال et يا ال ou يا non يا ال ADD. معناتها كي تجيكم ADD معناتها ما غاديش effectuer et ولا ou ولا non، غادي effectuer l'addition, d'accord. Donc هذا ADD، donc هذا يتحكم، donc c'est un، نقولوا حنا c'est un contrôleur يتحكم لك في ال réalisation تاع l'additionneur, d'accord. Voilà. Donc حنا غادي ندوه par défaut، غادي ندوه par défaut. Donc je vais réaliser l'additionneur, d'accord. غادي ندي par défaut هذا l'additionneur، معناتها ما كان لا غادي c'est pas la peine نعاودو نرسمو ال schéma logique تاعه، غادي تلقوه في ال cours, d'accord. Il suffit ترجعوا غير لل cours وتشوفوا l'additionneur complet كيفاش راه مصنوع من الداخل، معناتها la réalisation logique تاعه, d'accord, le schéma logique. حنا ما غاديش نعاودو نرسموه، غادي ندوه كيما راه. Voilà. Donc هنايا عندكم يا soit le réalisateur logique, parce que UAL تخدم deux opérations. في الحاله تاعنا دينا UAL صغيره، يا effectuer les opérations logiques يا effectuer l'addition، معناتها نعطيها زوج تاع les bits وتحسب لي ال plus بيناتهم. Voilà. Donc c'est pour ça غادي ندريسي انا le schéma logique التالي تاع l'additionneur هذا. Voilà. Donc عندي 3 entrées, A B وال R، وعندي deux sorties, ال S وال C، عندي deux sorties, ال S وال C. Voilà. Donc هنايا غادي نرسم un additionneur complet simple, d'accord. معناتها هذا الفوق الكبير هو additionneur وهذا الثاني additionneur، ولكن ال additionneur الصغير ما فيهش l'entrée supplémentaire ADD. C'est pour ça حنا عاودنا رسمنا un additionneur شويه كبير وين زدنا فيه l'addition, d'accord, pardon, ADD اللي هي le bit de contrôle، معناتها باش يكونترولي لي l'addition، معناتها كي يكون يساوي 1 effectuer l'addition, sinon يعطيني 0, sinon يعطيني 0 par défaut. Voilà. Donc هاد l'additionneur, il va fournir, bon, قبل هادي يدي ثلاثه تاع les entrées, A وال B وال R، هما نفسهم les entrées تاع ال additionneur هذا, le petit additionneur. هو ثاني فيه deux sorties, ال S وال C, d'accord. Donc هادو ال S وال C وين يخرجوا directement في ال S وال C. تاع الكبير وينتا يتبدلوا؟ دوك نشوف. Donc ADD هي اللي غادي تتحكم. Donc الا كانت zéro, automatiquement ال S و C لازم يكون فيهم des zéros, sinon تكون فيهم القيمه تاع ال S والقيمه تاع C، معناتها ال S تخرج هنا وال C تخرج هنا. C'est pour ça انا باش ندير هاد العفسه نبوزي la question. قال وينتا ال S تساوي القيمه اللي راهي هنا؟ معناتها ال S تساوي هذه اذا كان ADD يساوي الصفر، d'accord؟ لا، pardon، اذا كان يساوي ال un، pardon، ويساوي الصفر في الحاله الاخرى. Donc هذه غادي تخمو directement باللي تلقوها بلي خاصكم le porteur et. ها خاصني le porteur et. علاه؟ Parce que S et 1 تعطيكم S و S et 0 تعطيكم 0، وهذه هي اللي راهي خاصتني، parce que كنت دير ال ou ما تخرجكش، كنت دير ال ou ما تخرجكش، parce que كي تكون هنا ال 1، d'accord، تعطيك 1، parce que S plus 1 يعطيك 1، d'accord؟ C'est pour ça. Donc ADD، donc نربطها بال porteur et مع ال résultat تاع ال S باش تخرج لي في ال S، وهذا ال C نربطها مع ال C، pardon، باش نخرج لي تاع ال C. هذه هي العفسه الصغيره اللي كانت خاصتنا باش نديرو la réalisation تاع l'additionneur complet avec le bit de contrôle تاع ال ADD. Donc هذا le bit نتحكم فيه، نتحكم به، pardon، في ال additionneur هذا. معناتها كي تكون هذه صفر ما يخرج لي والو هنا، يخرجوا لي اصفار في ال S وال C، ومن تكون هنا ADD تساوي 1 تعطيني ال résultat، معناتها نديكلونشي l'additionneur ويخدم خدمته. هذه هي العفسه تاعي. Voilà، donc نربط هنايا، donc هنايا نربط ال S في هذا le port، d'accord، باش تخرج لي ال S global، وال C في هذه باش تخرج لي ال C global. هذه هي l'utilité ولا هذه العفسه تاع ال additionneur، d'accord، ال additionneur complet. Voilà، donc بهذا الشيء نكونوا كملنا avec le dernier circuit، d'accord؟ Donc هنا عندي les trois entrées تاوعه، عندي هنايا l'entrée supplémentaire تاع ال ADD، d'accord؟ كما فهمتكم دروك tout à l'heure، نعاود معليش نشرح لكم rapidement. Donc هنا علاش زدنا هذه ADD؟ باش تتحكم لي، d'accord، تتحكم لي في les entrées. Donc تخيل بلي انا جاتك مثلا 1 1، donc حنا نعرفوا 1 plus 1، supposons هنا كانت 0، donc 1 plus 1 تعطيك 0 في ال S وال retenu تعطيك فيه ال 1. Donc هنا شي يصرى؟ غادي كي دير هنايا l'addition تخرج لك هنايا 0، 0 plus 1 تعطيك، pardon، 0 fois، donc تما 0 0 fois 1، donc تعطيك 0، هاي 0 في ال S، و 1 fois 1، parce que C خرجت فيها 1 fois 1 تعطيك ال 1. Donc راكم تشوف باللي كي ADD تكون est égal 1، les résultats يخرجوا normal هنا، يخرجوا normal، sinon ما يخرجوا والو. Supposons كانت هنا عندك هنايا، هنا عندك 0، donc 1، 0 fois 0 يعطيك 0، وهنا 1 fois 0 يعطيك 0، معناتها ما تعطيكش les résultats تاعك. Voilà. Maintenant je passe باش ندير دروك englober كلشي، معناتها غادي نحط كاع les circuits تاوعي هنايا الثلاثه اللي عطاوهم لي، parce que قال لك من بعد دير la réalisation تاع l'UAL complète، d'accord؟ Donc هنايا نرسم un grand circuit comme ça فيه deux entrées تاع les codes d'opération X Y، وفيه trois entrées تاع les opérandes، معناتها les bits اللي بغيت تجمعهم ولا تاديسيونيهم ولا مش عارف انا ديرهم ال et ولا ديرهم ال ou ولا ديرهم la négation، d'accord؟ و bien sûr هنا عندكم une entrée supplémentaire تاع ال retenu في الحاله تاع addition، معناتها كي تكون عندك une addition تعطيها هنايا قيمه معينه. Donc هادو هما، donc هادو عندكم 1 2 3 5، 5 entrées، خمسه تاع les entrées. Donc هادو X Y تكوموندي بهم les codes d'opération، d'accord؟ X و Y تكوموندي بهم les codes d'opération، وال A وال B وال R هما les opérandes تاعك، معناتها تفورنيهم في l'entrée تاع ال circuit تاعك. مثلا كيما هنا كي تعطيه 0 0، d'accord، معناتها غادي ترياليزي ال et. كي تعطيه 0 1، ها مالا هادو اللي انا نقراهم منا، هادو ما جبتهمش من راسي، ها مالا هنايا et ainsi de suite. معناتها 0 1 تعطيك ال ou، كي تعطيه 0 1، 1 0، pardon، ترياليزي ال non، وكي تعطيه 1 1 ترياليزي ال ADD. هذه هي العفسه، معناتها جبتهم منا من l'encodeur هذا الاول اللي يسمح لي باش ندير la réalisation، d'accord؟ Ensuite عندكم les sorties، donc عندكم les sorties تاعكم، عندكم ال S، ال résultat global تاع la sortie تاعكم، d'accord؟ Donc soit من ال réalisateur logique soit من ال additionneur. Donc هذه ال S عندكم زوج، عندها يا تخرج من. الا دارت معناتها الا خيرتو هنايا une opération logique معناتها غادي déclencher هذا ال circuit ويعطيكم ال résultat. ولا déclenchيتو addition معناتها غادي تخرج لك في زوج، معناتها هنايا غادي تعطيك deux résultats، وحده في ال S وحده في ال C. Voilà, donc هنا نبدا ن dessiner في les circuits تاعي. Donc عندكم الاول c'est pour définir le code d'opération, c'est pour ça رسمت هنايا قريب les opérations, pardon, les entrées تاع ال X و Y. عندكم هنا le réalisateur logique وهنا ال additionneur, d'accord? Donc هذه code opération, CO code opération, R معناتها RL معناتها réalisateur logique وال ADD معناتها additionneur. Donc هادو زوج نربطهم في ال CO معناتها باش ن définir les codes d'opération. Donc يعطيكم اربعه تاع les sorties، الاولى تاع ال et، الزوجه تاع ال ou، الثالثه تاع le non, d'accord? والثالثه والرابعه, pardon, تاع ال additionneur. C'est pour ça الرابعه تروح directement عند ال additionneur، معناتها الرابعه تتحكم لكم في ال additionneur، وثلاثه الاخرين هادو ثلاثه, d'accord, نربطهم في ال réalisateur logique. Bon, معليش حنا c'est vrai, ال réalisateur logique normalement راهم داخلين من الاسفل. معليش نتوما تنجموا تقلبوا ال circuit تردوهم يدخلوا من الاعلى، ماشي problème. هذا مكان معناتها هنايا في عوض ما دخلوا من الاسفل دخلناهم هنا من الاعلى، وهذه ماهيش اشكال، ماهيش اشكال. Voilà, donc ال réalisateur logique يحتاج زوج تاع les entrées اللي هما ال A وال B. هامل donc ال A نربطهم هنا وال B نربطهم هنا، وال additionneur يحتاج ثلاثه تاع les entrées، نفس ال A ونفس ال B، معناتها ال A وال B نعاود نربطهم في ال additionneur, d'accord? وال R supplémentaire هذه تاع ال retenue معناتها ما تحتاجهش ال réalisateur، يحتاجه ال additionneur. Voilà, donc ها هو ال additionneur. و bien sûr كيما شفنا من قبل ال réalisateur logique ما عندهاش sortie تاع ال complément تاع le retenue C, d'accord? C'est pour ça C غادي يجي directement من عند ال ADD. هذا ما كان معناتها ال ADD ال C تاعه هو نفس ال C تاع ال unité ال UAL, unité arithmétique et logique, d'accord? C هو ال retenue معناتها global, d'accord? هو نفسه ال retenue تاع ال additionneur اللي غادي يديره, d'accord? Donc هادو les opérations تتحكم لي فيهم ال X وال Y، معناتها شكون اللي غادي ديرها opération، ال 1 ولا 0 0 0 0 1 1 0 1 1, d'accord? Donc 0 0 معناتها تخرج لك 1 هنا، 0 1 تخرج لك 1 هنا، 1 0 تخرج لك ال 1 هنا, d'accord? معناتها ال et، ال ou ولا le non، وال ADD تخرج لك هنا, d'accord? ال ADD تخرج لك هنا. Voilà, donc هنايا هادو هما ال encodeur هذا يخدم بالطريقه هذه. ها ولا هذا هو le système اللي غادي يخدم به, d'accord? Donc هنايا ال réalisateur logique va effectuer l'opération et, ou ولا non, d'accord? Bien sûr على حساب la sortie اللي غادي تخرج له هنا فيها 1. Donc الا خرجت له هنا 1 معناتها هادو في اربعه، في ثلاثه الاخرين فيهم 0, d'accord? ويحكم ال A وال B, d'accord? ويستخدمهم في العمليه تاعه. Donc الا دار ال A et B معناتها 1 et 1 يعطيه 1، 1 et 0 يعطيه 0, et ainsi de suite, d'accord? Voilà. Maintenant الثالثه، الرابعه, pardon، تروح لل additionneur. علاه? Parce que ال additionneur, il va effectuer une addition، معناتها ماشي une réalisation logique، لا، une opération logique, pardon، غادي يدير une addition. Bien sûr هنا لداخل رانا صانعينها كيما شفنوه من قبل. Donc هو ثاني يدي ال A، يدي ال B ويدي ال R, d'accord? يدي ثلاثه تاع les entrées ويستعملهم في الحساب, d'accord? يستعملهم في الحساب. Voilà, donc كانت هذه هي بالنسبه لل additionneur. Donc ال additionneur, ال réalisateur logique. Maintenant يبقى لي ال S. ال S راكم تشوفوا هنايا عندي زوج تاع les S، معناتها خطره تخرج من ال RL، خطره تخرج من ال ADD. كي داير ال S اللي غادي نديها، est-ce que ندي هذه ولا هذه؟ Donc هنايا طاح لي un problème de choix. حنا نعرفوا باللي ال code d'opération هذا c'est un encodeur، معناتها يتحكم في هذا l'encodeur، وحنا نعرفوا بلي l'encodeur يخرج لك قيمه تاع 1 في وحده برك، معناتها في وحده برك، معناتها غادي ت effectuer انت une seule opération à la fois. Donc الا effectuيتيها هنايا ولا هنا ولا هنا، معناتها هادو les trois premiers معناتها راه عندك réalisateur logique, d'accord? ولا ربطتها هنايا ولا ربطتها هنايا ولا خرجت لك في ال ADD معناتها دير addition, d'accord? Donc حنايا باش نخرجوا ال résultat تاع ال S final global خاصكم معناتها تربطوا هادو زوج في un seul port. Donc le port يا ال et يا ال ou، معناتها يا عندك يا ال et يا ال ou، معناتها عندك اختيار بين ال et ولا ال ou، parce que عندك زوج تربطهم في واحد. Les portes logiques حنا اللي قريناهم عندنا ثلاثه، عندنا ال et وال ou وال non. ال non ما يساعدكش parce que تستعمل فيه une seule entrée. Plusieurs entrées معناتها عندك يا ال et يا ال ou. Donc انت اش غادي دير؟ عندك le choix، يا اما تدي هذه القيمه، يا اما pardon تدي ال et ولا تدي. Donc هنايا le problème qui se pose انه عندي une seule sortie وانا راهم عندي زوج تاع les sorties. كيفاش ندي واحد فيهم؟ اش غادي ندير؟ Donc هنا donc supposons كون خرج كون دير les réalisations، نتبعوا مليح، ما عادش ندي un petit exemple. ندو هنايا 1 1، ندو 1 0، ندو 1 0 ونسيبوزو بلي هنايا je veux effectuer l'opération le ou مثلا، le ou. انتبهوا مليح. Donc هنايا تجيني هنايا 1 0 0 1 pardon، تخدم هنا تخرج لك هنا 1، هادو يخرجوا فيهم 0. Donc غادي كي يجي هنا 0، هادي غادي تخرج فيها 0 وهادي تخرج فيها 1، وانت لازم لك ال finale لازم تخرج فيها ال 1، d'accord؟ لازم تخرج فيها ال 1. Donc هنا شنو ندير؟ كون نديرو ال et، d'accord؟ كون نديرو ال et، تخيل هنا خرجت لك 0 وهنا خرجت لك 1، ال et مع.